Fadhal ya. Ustaz, 36 tu mengatakan sebelum kamu menentukan maharnya, macam mana boleh nikah sebelum menentukan mahar, Ustaz? Jumlahnya maksudnya. Maharnya dalam nikah mesti ada mahar. Cuman jumlahnya belum ditetapkan berapa jumlah mahar itu. Jadi bermakna masyarakat dia tak sebut lah. Macam masyarakat berapa begitu nikahnya. Dia masyarakat saya akan bagi mahar setelah pernikahan ini. Lafaznya seperti itu. Ditangguhkanlah. Kalau kita apa disebut hutang? Hutang lah. Kalau kita begitu. Amountnya boleh tidak disebut. Boleh tidak disebut. Saya akan bagi mahar. Okey, sekian-sekian hutang. Okey. Dia tidak sebut sekian-sekian buat suspend kan? Berapa sekian-sekiannya? Jadi sekali lagi tadi kembali kepada ihsan ya akhi. Kalau orang muhsinun, dia tidak akan menipu karena dia ketika dia nikah itu bukan hanya ada recording yang direkod oleh orang, tapi ada siapa? Ada Allah yang merekodnya. Sekian itu. Barangkali dia tidak mau menyebutkannya. Okay? Ataupun mungkin ya di masyarakat kita hari ini mahar yang rasmi tuan-tuan puan-puan mengikut enactment yang ada di masyarakat kita RM80. Ada pun yang tidak resmi nanti. Itulah rahasia, okey. Begitu antara pihak-pihak yang berkenaan sahaja. Allah alam. Baik. Kedua, Ustaz, kita tengok footnote 151 kan. Mengatakan bahawasanya ialah suami atau wali yang ikatan nikah. Kalau wali yang memaafkan, maka suami dibebaskan dari membayar mahar yang separuh. Dan kalau suami yang memaafkan, maka dia membayar seluruh mahar. Ya. Bolehkah kita rumuskan bahawasanya dalam perceraian tu dua-dua pihak bersalah lah. Jadi bila si isteri yang maafkan, suami bebas. Ataupun kalau tak ada pemaafan, yang wajibnya 1/2 daripada mahar yang ditentukan. Ya, ini apabila ketika nikah tadi sudah ditentukan. Sudah ditentukan. Ya. Tapi pada dasarnya mahar sebenarnya perlu diberikan sepenuhnya. Apabila si suami itu memaafkan kesalahan isteri itu, jadi dia kena bayar sepenuhnya. Itulah maksud. Maka dia membayar seluruh mahar itu. Ya. So mahar sudah ditetapkan semasa nikah, cuman belum dibagi dan belum dukhul. Okey, perbezaan dengan 236 tadi. Lalu dimaafkan di sini bagi kedua belah pihak hendaknya memaafkan entah apa kesalahan sebab perceraian. Kerana di sini yang disebutkan ialah tentang pembayaran maharnya itu. Jadi entah siapa yang salah antara keduanya, wallahu alam, tetapi sudah berlakulah perceraian. Okey. Maka maksudnya di sini si suami itu bila dan yang dituntut ke atas diri dia ada separuh saja kan? Betul tak? Separuh saja, tetapi suami itu berlaku ihsan, dia bagi sepenuhnya. Jadi yang bagi sepenuhnya itu ihsan separuhnya daripada dia. Yang dituntut menurut ayat ini si suami tadi mesti membayar separuh dari mahar yang sudah ditetapkan semasa akad nikah. Dan bagi pihak suami tak apalah, walaupun Allah menentukan separuh, saya akan bagi kepada kamu ataupun kepada wanita itu sepenuhnya maharnya, misalnya berapa, RM80 bukan RM40 misalnya ya, sebagai satu contoh. Itu satu kemuliaan ihsan daripada sang suami. Nah kemudian dari pihak wanita ataupun dari pihak walinya, katakanlah si suami tadi, saya akan memberi mahar menurut ketetapan ini, saya akan memberikan mahar kepada anda separuh daripada mahar yang ditetapkan. Lalu kata wanita itu ataupun walinya, terima kasih, tak payahlah anda bersusah untuk membayarnya. Itu juga kemaafan daripada pihak si wanita itu. Jadi kedua-duanya dapat reward dia. Kedua-duanya itu mengambil di situ kesempatan untuk mendapatkan ihsan, untuk mendapatkan reward pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Realitinya nih yang susah di masyarakat kita. Besar kemungkinan ihsan tidak dapat dilaksanakan oleh sepasang suami isteri yang bercerai. Mungkin dia tak faham ayat ini, ayat 2 ini, dia tak faham. Tak sampai. Tak sampai. Dia lambat, patut dia lambat. Jadi macam tu dia serius tau.
Ya bukan hanya barangkali pihak suami istri, tapi pihak besan dengan besan pun tak faham lagi. Itu masalahnya. Oke. Patutnya di highlightkan. Sepatutnya. Saya melihat dalam kontennya tidak ada itu. Ini dari Jabatan Agama Islam. Tidak ada kontennya. Barangkali diharapkan selepas nikah, saya pun tidak tahu. Adakah orang kursus lagi lepas nikah? Sebab dia kursusnya sebelum nikah. Kursus menjelang nikah. Selepas nikah patutnya harus di-emphasize-kan. Ada follow. Barangkali satu lagi ya. Saya akan coba bagi tahu pada pihak yang punya otoritas. Ya, tafadhal ya akhi. Rasanya di Malaysia ini ada masalah tentang mahar-mahar ni kan. Iya. Sebab sudah ditentukan oleh pihak yang berkuasa. Jelaskan sebelum kita menikah tu. Itu ada masalah lah. Iya. Mereka kita ada niat sendiri untuk melebihkan atau sebagainya. Iya. Ya, di atas kertasnya memang tidak ada masalah ya. Cuma di luar kertas tuh masalahnya, oke? Kadang-kadang mungkin ada orang yang tidak tunai bayar maharnya, ataupun ada mungkin janji-janji yang lain selain daripada mahar yang ditetapkan ya. Mungkin katalah ada belanja-belanja yang lain. Saya berjanji menikahi segala perbelanjaan saya akan settle, kata calon suaminya tadi. Oke? Bila sudah yang ini berlaku, bil itu datang, maka dia pun kelentong. So jadi bil kelentong. So boleh jadilah. Jadi sekali lagi memang di atas kertasnya alhamdulillah pihak authority di Malaysia sudah menetapkan jumlah mahar tiap-tiap negeri ditentukan jumlahnya. Dan orang yang nikah dari sudut itu memang mungkinlah kurang masalahnya, bukan tak ada masalah, kurang masalahnya, tapi mungkin ada janji-janji yang lain dari pihak suami. Entah apalah yang dijanjikannya. Nah, ayat ini merujuk kepada kontekstual pada masa itu yang berbeza dengan hari ini. Di zaman ketika ayat ini turun, tidak ditetapkan oleh pihak authority, baik oleh Rasul atau sahabat, berapa sebetulnya mahar itu. Tidak ditetapkan. Di zaman itu mahar lebih aula, lebih penting daripada walimah. Pada ketika itu memang walimah itu disunnahkan. Satu ketika Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu berjumpa dengan Nabi SAW, dan Nabi nampak ada inai di tangannya kan, kekasih ini. Dia kata, kenapa kamu ada inai? Saya sudah nikah ya Rasulullah. Kenapa kamu tidak bagi tahu? Lalu kata Nabi, aulim walau bisyatin. Aulim, buatlah walimah walau sekedar menyembelih seekor kambing yang kecil itu. Aulim walau bisyatin, buatlah walimah walau bisyatin. Sebab mahar kenapa ditekankan di dalam Al-Quran atau hadis? Karena itu hak istri. Itu hak istri. Kenapa walimah kurang mendapat penekanan baik dalam Al-Quran atau dalam sunnah? Karena ikut pada uruf orang mampu atau tidak. Yang paling penting ditekankan dalam Al-Quran ialah mahar sebagai bukti bahwa dia sudah menikah dan memuliakan wanita itu, dan Islam memberi kepada wanita itu hak untuk menerima mahar tersebut. Dia bukan untuk sebagai pembayaran, tapi ada marwah tadi kan, itu yang lebih ditekankan. Hingga kan jika sudah bernikah tapi mahar belum dibayar, dihutang, wajib si istri menuntut mahar tersebut walaupun istri sudah bagi lebih daripada yang sepatutnya dari mahar. Katakanlah aku kan sudah bagi pada you 80.000, bukan 80 ringgit. Itu bukan mahar. Mahar tetap 80 ringgit. Jadi isunya bukan nilai, tapi hak istri itu untuk mendapatkan mahar. Itu yang harus diemphasize-kan sebenarnya. Okey, bukan belanjanya. Belanja itu hanya mandub dan ekstra saja, mengikut kepada kemampuan masing-masing. Okay? Nah sekarang ni minta maaf, ini pandangan saya boleh jadi salah, karena mungkin yang mandub tu lebih kadang-kadang lebih berat. Okay? Ada orang tetap masih belum nikah, kenapa tak nikah lagi? Tak cukup uang lah bang. Padahal maharnya hanya 80 ringgit. Karena dia berfikir yang uruf tadi melebihi ini, lebih besar tuntutannya. Padahal sebetulnya mesti maharnya itu.
Nah, kalau misalnya tidak kemampuan hatta RM80 sekalipun umpamanya tidak mampu, maka Baitul Mal kerajaan di sini mesti menaja pada orang-orang yang memang layak untuk mendapat tajaan. Nah, itu mestinya di sini pemerintah. Mungkin ada ya di kita pun ada mungkin yang mendapat tajaan ya, ataupun nikah secara apa? Secara rame-rame. Okey. Berapa puluh orang, berapa ratus orang sekali ada satu dewan. Senang. Okey, makanannya pun satu pinggan. Yang nikahnya 10 orang kan senang. All in one sudah. Kan boleh jimat begitu. Baik, adalah ini di Timur Tengah sudah dilakukan. Okey, di negara-negara Arab, dan kita di Malaysia pun sudah mulai. Bagi mereka yang benar-benar tidak berkemampuan. Kerana kalau tidak dia akan berlaku fitnah di atas masyarakat ini ya, berlaku fitnah, dan kita memang sedang menghadapi macam-macam jenis fitnah. So ini sajalah yang boleh kita kongsi pada pagi hari ini. Wallahu a'lam.